Накъыгъэм иблт. Минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ тху гъэр екӏуэкӏырт. Хэку зауэшхуэм текӏуэныгъэр Совет Союзым къихьыным къэнэжар зымащӏэт. Нобэкӏэ Хьэжы Исмэхьил зыхэт эскадрильем пщэрылъ щащӏар Кандавэ гъущӏ станцэр зэхэкъутэнрат. Уафэгум ихьа кхъухьлъатэхэр щӏыпӏэ къыхэхахэм щынэсым, нэмыцэхэри кӏэщӏу яужь къихьащ, зэхэуэм щӏидзащ. Хьэжыр зэрыс кхъухьлъатэм шэхэр къытехури, мафӏэм ис машинэр экипажым къигъэнэн хуей хъуащ. Командир Широновымрэ Исмэхьилрэ парашюткӏэ къелъа щхьэкӏэ, къыздэтӏысахэр бийм иӏыгъ щӏыналъэрат. Зыри ящӏэну хунэмысу нэмыцэхэр къэсри, сэлэтхэр гъэру къащтащ. Нобэрей ди нэтыныр минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ тху гъэм къэхъуауэ щыта ӏуэхумкӏэ дыубла щхьэкӏэ, зи гугъу тщӏыну лӏыхъужьым и хъыбарым щыщӏидзар минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ зы гъэращ. А илъэсым Хьэжыхьэблэ, иджыпсту Малкэ къуажэ хыхьэ ӏэгъуэблагъуэхэм къыщалъхуауэ щытащ Хьэжыхэ Исмэхьил. Уэркъ лӏакъуэм къыхэкӏа щӏалэм и фэм куэд дэкӏащ. Зэман мытыншым ижь зыщӏихуахэм ящыщщ Хьэжыхэ. Щэщӏ гъэхэм щыӏа репрессиехэм Исмэхьил къызыхэкӏа лъэпкъыр къанэ щӏагъуэ щымыӏэу ихьат. Ажалым и унагъуэр къытрихын папщӏэ Хьэжы Мимболэт и щхьэгъусэ Цацэрэ и къуэ Исмэхьилрэ къищтэри Шэрджэсым ӏэпхъуащ. Адэкӏэ ди лӏыхъужьым и сабиигъуэр щыкӏуар и анэшырщ, япэм щыгъуэ Дударыкъуэкӏэ, иджы Псыжькӏэ зэджэ абазэ къуажэрщ. Исмэхьил щӏэныгъэ куу зэман зэхэзэрыхьам щызригъэгъуэтат. Минрэ щибгъурэ щэщӏрэ и гъэм абы къиухащ Шэрджэс педучилищэр. Къыкӏэлъыкӏуэ илъэсым Хьэжыр аргуэру Чкаловскэ дзэ авиацэ училищэм щӏэтӏысхьащ. Хэку зауэшхуэм щӏидзэн махуэ зыбжанэ фӏэкӏ имыӏэжу ари къеух. Ипэхэм Исмэхьил совет дзэм щхьэкӏэ авиаторхэр игъэхьэзыру лэжьащ. Ауэ куэдрэ апхуэдэ ӏэнатӏэр хуэмышэчу лъаӏуэри зауэм кӏуащ. Ар зыхагъэхьар Суворовым и орденыр зезыхьэ щэрэ тӏощӏрэ еплӏанэ гвардейскэ кхъухьлъатэ полкрат. Накъыгъэм и тхум, минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ щы гъэм щыщӏэдзауэ кхъухьлъатэм и штурману Исмэхьил совет дзэм хэтащ. Дэфтэрхэм къызэраӏуэтэжымкӏэ, а гъэм ар щызэуар къыщалъхуа и щӏыналъэм и уэгум итущ. Накъыгъэм и тӏощӏрэ зым Львовскэ къуажэм и ищхъэрэкӏэ кхъухьлъатэ гупым яхэту Хьэжым хигъэщӏащ нэмыцэхэм я артиллерием и зы батареерэ ар зыгъэлажьэ бийхэмрэ. Етӏуанэ махуэми апхуэдэу Львовскэ деж Исмэхьил зыхэт кхъухьлъатибгъум зыри къыханакъым, ӏэщэ зэрылъ, фашистхэр зэрыс машинипщӏым. Накъыгъэм и щэщӏым Русская станицэм пэгъунэгъуу Хьэжымрэ и ныбжьэгъухэмрэ шэхэр трагъэлъалъэурэ ягъэсащ танкыу тӏу, машинэу бгъу. Къыщынэмыщӏауэ биидзэм и зы взвод яукӏащ. А махуэм Исмэхьил и закъуэу зы нэмыцэ кхъухьлъатэ къриудыхащ. Къызэрыхъуар ар мыпхуэдэущ. Хьэжыр зыхэт звенор уэгум итт. А зы дакъикъэм адыгэ щӏалэм и тхьэкӏумэм къиӏуащ. Командир, ди ижьрабгъумкӏэ мессершмиттхэр къыдобгъэрыкӏуэ. Бий кхъухьлъатэхэр Исмэхьил зэрысым къытезэрыхьат, ауэ напӏэзыпӏэм шэхэр ятрегъэлъалъэри, я зыр мафӏэм зэщӏещтэ. Дэфтэрхэм зэритымкӏэ Кавказ Ищхъэрэм щызэуэху Хьэжым фӏы и лъэныкъуэкӏэ фӏэкӏ зыкъигъэлъэгъуакъым. Кхъухьлъатэр ӏэзэу зэрихуэрт, и ӏэщэр здригъэпсам фӏэкӏтэкъым. Псори зэхэту пщӏэ уэгум ихьащ. Къигъэлъэгъуа лӏыгъэм щхьэкӏэ Вагъуэ Плъыжь орденри къыхуагъэфэщащ. Я когда изучала его документы и параллельно изучала архив нашей. Исмэхьил и дэфтэрхэмрэ ди унагъуэм и архивымрэ щызджым гъэщӏэгъуэн гуэрым гу лъыстащ. Украинэр ди дзэхэм къыщаутӏыпщыжым, Исмэхьил уафэгум иту здэзэуа щӏыпӏэ дыдэхэм си адэ къуэш Тхьэзэртокъуэ Жамботи щыӏащ, ауэ щӏыгум тету. Псом нэхърэ нэхъ гъэщӏэгъуэныр махуэкӏи зэтохуэр. Мис апхуэдэу зы адыгэр кхъухьлъатэм ису, етӏуанэр щӏым тету нэмыцэхэм япэщӏэтащ. Вот такие совпадения. Один черкес в кавалерии, а второй в небе летал в это время, громил, громил немцев. Вообще за время войны его сбивали несколько раз. Вот один раз, который он рассказывал, запомнился мне. Значит, Зауэр екӏуэкӏыхункӏэ ар зыбжанэрэ къраудыхауэ щытащ. Зэ къызжиӏэжауэ щыта хъыбарыр сигу инэжащ. Шэ куэд къызэрысхуэмынэжар сщӏэт. Зэ уэгъуэ срикъужынуми арат. Мессершмиттыр къыщызэбгъурылъатэм щыгъуэ ракетницэкӏэ сеуащ. Абыкӏэ шэ сызэримыӏэжыр къезгъэщӏэну сыхуейуэ арат. Нэмыцэм ӏуэхур зыӏутыр къыщыгурыӏуэм, зыкъигъазэри къысхуэкӏуэу щӏидзащ. Сэри шэ сиӏэжу хъуар тезунэщӏащ, езыми лъэкӏ къигъэнакъым. Тӏуми ди кхъухьлъатэхэм мафӏэ къыщӏэнащ. Сыт тщӏэнт, тӏури дыкъилъащ. Абы и парашютыр иришэхт, сэри арат сщӏэр. Зэрыхъукӏэ нэхъ псынщӏэу дыкъэтӏысыну дыхуейт. Гъэщӏэгъуэнрати, тӏури мэзым и кум деж дыкъыщытӏысащ. Метр блыщӏкӏэ дызэпэжыжьурат. Апхуэдиз зэхуаку фӏэкӏ дэмылъу сыуэмэ, сэлэт пыӏэм сытехуэфт, ауэ мыбдежым сыблэукӏт. Си бийри арат. Етӏуанэуи зэгъусэу ди шэхэр дыухащ. Нэмыцэм сэр кърилъэфри къакӏуэу щыхуежьэм, Сэри спщӏэхэлъ сэр къэсщтащ. Икъукӏэ куэдрэ дызэзэуащ, ауэ дызэрытегъэкӏуакъым. Къару зыри димыӏэжыххэу дыджэлащ. Тӏэкӏурэ дыщылъауэ ди сэлэтхэр къэслъэгъуащ къытхуэжу. Тӏури штабым дашэри, къэхъуауэ хъуар зэхагъэкӏащ. Нэмыцэмрэ сэрэ щӏэкӏыпӏэм деж дыщызэӏууати, и ӏэпэшхуэр схуигъэлъэгъуащ, фӏыуэ уозауэ жиӏэ щӏыкӏэу. И сэ къытрахари къызатыну лъэӏуат, ауэ, дауикӏ, ар къэхъункӏэ ӏэмал иӏэтэкъым. И тут, говорит, смотрим, говорит, к нам наши солдатики бегут по снегу. Ну и оказались по эту сторону линии фронта. И, говорит, потом, говорит, и меня, говорит, тоже допросили. И в момент, когда, говорит, Меня, говорит, это самое, уже выводили, говорит, ну, от, ну, когда вот там, где допрашивали этого офицера. Он, говорит, похвалил меня, говорит, показал так, говорит, хороший это самое, солдат. И попросил кортик, который лежал на столе, чтобы мне это самое показал, отдайте ему. Ну, не отдали, конечно. Ну, вот такой случай у него был. Руслан жиӏэжа ӏуэхур къыщыхъуар 1143 гъэм жэпуэгъуэм и бгъурщ. Абы щыгъуэм уӏэгъэ зыбжанэ игъуэтауэ щытащ Исмэхьил. Къигъэлъэгъуа лӏыгъэм папщӏэ Хьэжым Хэку зауэшхуэ орденым и етӏуанэ нагъыщэр къыхуагъэфэщауэ щытащ. И уӏэгъэр кӏыжа иужь Исмэхьил иджыри куэдрэ уафэм щызэуащ. Хэку зауэшхуэр екӏуэкӏыху ар щэныкъуэм нэхъыбэрэ дэлъэтыкӏащ, пщэрылъ щащӏа ӏуэхухэр зэфӏигъэкӏыну. Пщыкӏутхурэ уэгум щекӏуэкӏа зэзауэхэм хэтащ. Езым и закъуэ тӏу, гупым яхэту щы къриудыхауэ щытащ щхъухьлъатэу. Къалэхэу Орел, Ельня, Смоленск, Витебск, Оршэ, Могилев, Борисов, Минск, Двинск, Ригэ, Мемель къэзыутӏыпщыжахэм яхэтащ. Ауэ уафэгум щекӏуэкӏа зауэхэм я закъуэкъым ар цӏэрыӏуэ зыщӏар. Хьэжым и лъэпкъэгъухэм къахуригъэхьа письмоми гу лъытапхъэщ. Абы итт мыпхуэдэу, Си лъэпкъэгъу лъапӏэхэ, лъэпкъ куэдым ахъшэ зэхадзэурэ ирагъэщӏ танкхэмрэ кхъухьлъатэхэмрэ. Абыхэм тетхащ мыпхуэдэу, Комсомольская Грузия, Советская Армения, Красная Татария. Си къуэш, си шыпхъу лъапӏэхэ, сыт хуэдизу псэукӏэр хьэлъэу щымытми, зыныфхузогъазэ, фэри ахъшэ зэхуэфхьэсыну. Фыкъызогъэгугъэ, а ахъшэмкӏэ Красная Черкесия жиӏэу тедзауэ кхъухьлъатэ эскадрилье едгъэщӏыну. Исмэхьил и лъэпкъэгъухэм зэрызахуигъэзар жэуапыншэу къэнакъым. Обкомри облисполкомри зэхыхьэри, Адыгэ-Хьэблэ районым сом мин щитӏрэ плӏыщӏрэ щырэ, Хьэбэз районым сом мин щищ зэхалъхьащ. Абыхэм нэмыщӏыжуи, облигацэм сом мелуанкӏэ ӏэ щӏадзри, Красная Черкесия эскадрильер яухуауэ щытащ. Мыбдежым чэзур зынэсар нэтыныр зэрыщӏидзауэ щыта хъыбарым и кӏэухыр жыӏэжынырщ. Исмэхьилрэ экипажым и командир Широновымрэ япхэри нэмыцэхэм я быдапӏэм яшащ. Совет зауэлӏу концлагерым щэм щӏигъу ист. Мыбдежым Хьэжымрэ Широновымрэ лӏыгъэшхуэ къалъыкъуэкӏащ. Тӏэкӏу теплъэкъукӏа хъумакӏуэхэм яӏыгъ ӏэщэхэр къытрахри, езыхэр гъэру къащтэжащ. Къыкӏэлъыкӏуэу зауэлӏитӏым япэщӏыкӏэ лагерым и нэхъыщхьэр яубыдащ. Адэкӏэ ар яукӏынкӏэ ягъэшынэурэ адрей нэмыцэхэми ӏэщэр ирагъэгъэтӏылъащ. Апхуэдэу зэрыконцлагеру я ӏэмыщӏэ иралъхьэжат. Хьэжыр абдежым къыщызэтеувыӏакъым. Хуит хъужа совет зауэлӏхэр и гъусэу ахэр иджыри концлагерь зыбжанэм ебгъэрыкӏуэурэ зэтракъутащ. Совет Союзым и дзэхэр мы щӏыпӏэм къыщысым, СМЕРШ контрразведкэм и лӏыкӏуэхэм быдапӏэ хуит ящӏыжахэр Исмэхьил я ӏэмыщӏэ ирилъхьэжащ. Лӏыгъэ къигъэлъэгъуам щхьэкӏэ, мэкъуауэгъуэм и пщыкӏузым 1132 гъэм Хьэжы Исмэхьил Минболэт и къуэм Бэракъ Плъыжь орденыр къратащ. Бийм и щӏыбагъкӏэ Хьэжыр зэрыщызэуар зэгъэкӏуауэ Ещанэ орден документальнэ повестым щитхыжащ абы и ныбжьэгъу Филиппенкэ Виктор. Ар тхылъу 1192 гъэм Налщыч Эльбрус тхылъ тедзапӏэм къыщыдэкӏауэ щытащ. Уей, пэжыр жысӏэнщи, согъэщӏагъуэ Герой Советского Союза зэрамыщӏар, цӏэр фӏамыщар. Абы игъэхъар игъэхъауэ куэди жиӏэтэкъым, и щхьэ ӏуэху зэрихуэ хуэдэу. 1143 гъэм Совет Союзым и Лӏыхъужь цӏэр Исмэхьил къыфӏащыну тхылъхэр ягъэхьэзырауэ щытащ, ауэ ӏуэхур абы фӏагъэкӏакъым. Летчики, когда вылетали на задание, в каждом самолете, ребята, стояла аппаратура, фотоаппаратура. Кхъухьлъатэ къэсыхункӏэ сурэттех иту щытащ. Кхъухьлъатэзехуэхэр зэуам дапщэрэ техуами темыхуами абыкӏэ зэхагъэкӏыу щытащ. Исмэхьили лӏыхъужьыгъэ зэрихьауэ хъуар апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ дэфтэрхэм къыхэна хъуащ. Ауэ къызгурыӏуэркъым, дауэ зы орденым теухуауэ ягъэхьэзыра тхылъымпӏэхэм лъэтэгъуэ зыбжанэхэм ехьэлӏа хъыбархэр зэриптхэнур. Псом нэхърэ нэхъыбэ орденрэ медалрэ зрату щытар кхъухьлъатэзехуэхэращ. Зы Мессершмитт къебудыхамэ, Совет Союзым и Лӏыхъужь цӏэр къыпфӏащу щытащ. Исмэхьил бийм и кхъухьлъатэ зыбжанэ игъэсат. Ар щызэуат Кавказ Ищхъэрэм. Абы щхьэкӏи къыхуагъэфэщат За оборону Кавказа медалыр. Къыщынэмыщӏауэ, Прибалтикэр, Белоруссиер, Украинэр, Ленинградскэ областыр къэзыутӏыпщыжахэм яхэтащ. А псор дэфтэрхэм хэтщ. Он воевал, летал над Украиной, Белоруссией, Ленинградская область, Прибалтику освобождал. Его, значит, пятая воздушная армия воевала в составе Первого Прибалтийского, Ленинградского фронта, Северо-Кавказского и так далее. Все это есть в документах. Человек он был действительно мужественный, истинным горцем, не любил несправедливое отношение к себе и к окружению своему, друзьям, товарищам, родственникам, родственникам и так далее. Пэжу лӏыгъэ хэлъу щытащ Исмэхьил. Езыми и цӏыхухэми ехьэлӏауэ къамылэжьыпхъэ щыжаӏэм и деж хуэшэчтэкъым. Дэтхэнэми сыт щыгъуи къыщхьэщыжт, абы щхьэкӏэ куэдри гугъу ехьырт. Псом хуэмыдэу зауэ зэманыращ а и хьэлыр зэран къыщыхуэхъуар. Зэм щыгъуэ я полкыр зэхуашэсат. Иужьрей операцэм и гугъу ящӏыжынурат. Офицер гуэр къэтэджри псом нэхърэ нэхъ шынэкъэрабгъэу къыхэкӏар Хьэжыращ, жиӏащ. Исмэхьил ар хуэшэчынт. Къэтэджщ, апхуэдэу жызыӏам бгъэдыхьэри, и къару къызэрихькӏэ ӏурыуащ. Псалъэмакъышхуэ къикӏат а ӏуэхум. Куэдрэ къызэрелъэфэкӏахэщ. Иужькӏэ Исмэхьилым пцӏы къытезылъхьам лъэгуажьэмыщхьэу щысу жыхуаӏэм хуэдэу къысхуэгъэгъу жриӏэжауэ щытащ. Одну из операций фронтовых. И кто-то из офицеров, значит, выкрикнул, что именно Аджиев проявил трусость. Исмаил не выдержал этого, подошел к автору этой реплики и ему врезал, как положено. Скандал большой, разбирательство на партийном уровне и так дальше, и так дальше. Итог был такой, что этот товарищ, который обвинил Исмаила в трусости, извинялся перед ним чуть ли не на коленях, потому что, не разобравшись, в чем дело, ляпнул ненужное слово в его адрес. Был и такой эпизод в его фронтовой жизни, доверительно мне рассказывал. Я к 60-летию Победы готовил справочки на наиболее активных участников Великой Отечественной войны, наших земляков. И в справке об Иджыри зы хъыбар сощӏэ Исмэхьил зауэм зэрыщыӏам теухуауэ. Сурэт щыӏэщ ар и кхъухьлъатэм бгъэдэту. Уеплъмэ, болъагъу и бгъэгум орденитӏрэ гвардеец дамыгъэмрэ зэрыхэлъыр. А псор Хьэжым къыщратар 1303, 1343 гъэхэращ. Зэман куэдкӏэ зыри къыхуагъэфэщакъым абы, ауэ езыр увыӏэгъуэ имыӏэу зауэ гуащӏэхэм хэтт. Щхьэ апхуэдэу хъурэт? Исмэхьил зыхэт полкым и унафэщӏым и ягъэкӏэ ӏэпыдзлъэпыдзу лажьэ хъыджэбз гуэрым зиукӏыжауэ щытащ. Ауэ абы ипэкӏэ зы тхыгъэ къигъэнащ. Абы итт псори зи лажьэр командирыр зэрыарар, и напэр зэрытрихар, апхуэдэу адэкӏэ зэрымыпсэужыфынур. Аргуэру полкыр зэхуашэсри, къэхъуар утыку къралъхьащ. Исмэхьил жаӏар щызэхихым игу щӏыхьащ. Къэтэджщ абыи, псори зэхэту командирым хуэгъэзауэ къехьэкӏ-нехьэкӏ имыӏэу и гум илъу хъуар жиӏащ, къыщынэмыщӏауэ щӏэпхъаджэ ищӏам хуэфэщэн тезыр телъхьэн хуейуэ игъэуващ. Ауэ щӏэпхъаджащӏэм Совет Союзым и Лӏыхъужь цӏэр зэрихьэти, ӏуэхур и кӏэ нагъэсакъым. По вине командира полка, их полка, одна из девушек из системы обслуживания, значит, ушла из жизни, покончила жизнь самоубийством, оставила, значит, записку. Это записки, значит, обвинение в адрес командира полка. Ну, вы понимаете, о чем речь идет. Партийное собрание обсуждает этого командира полка. И Измаил очень горячо принял этот факт и высказался в адрес командира полка в очень резкой форме. В очень резкой форме, вплоть до организационных выводов по этому командиру полка. Хьэжым лӏыгъэкӏэ гъэнщӏа зауэ гъуэгуанэ къызэпичащ. Хэку зауэшхуэр иуха иужь Литвам къыщынэри, илъэс зыбжанэкӏэ къулыкъуфӏхэр иӏыгъыу лэжьащ. Апхуэдэу Исмэхьил Литва Республикэм и ЦК-м пропагандэмкӏэ и къудамэм и унафэщӏу лэжьащ. Щӏэныгъэр цӏыхубэм хэпщэнымкӏэ теухуауэ Шауляй къалэм щылажьэ зэгухьэныгъэм и тхьэмадэу щытащ. Мыгувэу Исмэхьил Шэрджэсым къигъэзэжащ. Литвам цӏыхухэр нэхъыфӏу щыпсэурт. Къыздэкӏуэжа къуажэхэм я зэхэтыкӏэр фӏыуэ нэхъ ӏейт. Къехьэкӏ имыӏэу парт зэхуэсхэм и гупсысэхэр къыщиӏуатэрт, къэзылэжьахэм яхуэфащэ псалъэ яжриӏэрт. Куэдрэ зыщиӏэжьакъым абы партым. 1192 гъэм Черкесскэ автономнэ областым и парт конференцэм Хьэжы Исмэхьил кърикъухьащ обкомым и япэ секретарь Фирсовыр. Куэд мыщӏэу ар парт системэм хагъэкӏыжащ. Абы иужькӏэ Исмэхьил Къэрэшей-Шэрджэс щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и унафэщӏу щытащ. Плӏыщӏ гъэхэм областым щыӏэ тхылъ тедзапӏэм тхьэмадэу лэжьащ. Секретарь райкому хаха илъэс бжыгъэкӏэ лэжьа къуажэм дей Хьэбэз районым. Абы иужькӏэ обкомым лэжьа лектору, адрей книжное издательство ӏэджи зэрихъуэкӏауэ хуэфэщэн игъуэтакъым, къапщтэмэ. Дакъузэ хуэдэу щыта нэмыплъ ирату пщым зэрикъуэм щхьэкӏэ. Гу зэрылъыстамкӏэ, щӏрамытыр арат, нэхъ акъылыншэу аратэкъым. Абы нэхъ мыхьэнэншэ ӏэджи лэжьа уи обкомти, уи сытти жаӏэу. Я немножко тоже писал все время. Си зэманыгъуэм сытхэу щытащ сэри. Исмэхьили тхылъ тедзапӏэм и унафэщӏт а лъэхъэнэм. Абы зыкӏэ лъэщу зэригъэзэхуэжт и тхыгъэхэр. Езым итхамэ, хэӏэбэжын хуеиххэтэкъым. Аращ зэрыщытари. Исмэхьил и ӏэдакъэм къыщӏэкӏауэ щытмэ, тхыгъэм зыри кӏэлъыплъыжтэкъым, апхуэдэу фӏыуэ ищӏэт и бзэр. Это очень важно. И если из-под его пера вышла работа, значит, никто не проверял уже. Потому что он настолько владел хорошо этим языком. Уеблэмэ, кандидатская диссертацэм автореферат ятх. Авторефератыр естри редактировать ищӏауэ щыта сысейр. Исмэхьил. Дзыхь хуэсщӏи, ӏэзэти апхуэдэу. Ар хуабжьу сэбэп къыхуэхъуа адыгэхэм. А издательствэм и дей ӏэджи къыдигъэкӏа, къыдимыгъэкӏыпхъэу. Мыхэр лъэпкъым къыхихыжын нэхъыфӏу тхэри, нэхъыкӏэу тхэри, арауэ къыщӏэкӏынт и гум илъыр. И гум ӏей илъакъым, игъащӏэм илъакъым. Сэ хуабжьу къызгурыӏуэт абы и натурэри, и дуней еплъыкӏэри. Куэд селэжьу щыта лэжьыгъэм, яужь сита тхэн ӏуэхум. Еуэри, Ажий Исмэхьил нэӏуасэ сыщыхуэхъуар фӏыуэ, цӏыхугъэ зэрихьэу гу щылъыстэм щыгъуэ, тӏэкӏуи сэ нэхърэ нэхъыжьыӏуэт, гурыӏуэгъуэщ ар зауэм хэта. Директор книжного издательства щыхъум щыгъуэ, япэрей книгэ къыщыдэкӏам къыздэӏэпыкъуа хуабжьу. Абы ипкъ итщ аби публикацие къытездзэн хуей жытӏи, зэныбжьэгъу дыхъуа. Сэ сызыхэт ӏуэхум и гъунэгъут абы и лэжьыгъэри, зэлэжьри издательствэм щылажьэу щытащ. Атӏанэ гуэрми дэ ди институтми нэкӏуа щылажьэу. А псори игу ирихьтэкъым. Итӏанэ езыр хуейуэ къыщӏэкӏынт, хуэхьэзыру нэхъ къыгурыӏуэу. А тхэн ӏуэхум яужь итыну литератор хъуну хуейт. А литературэм зритауэ а итхыу щытахэр мис а мис мы тхылъым итщ сэ си ӏэпи щӏэдзауэ, атӏанэ гуэрми урыс журналистым и ӏэпэри щӏэддзри къыдэдгъэкӏауэ щытащ. И фэеплъу къытхуэнар Нэхъыби итхыфынут, нэхъыби ищӏэфынут, ауэ мо зауэми хэтауэ, летчику щытауэ, романтик, последний романтик адыгэм яхэту щытам. Адыгэр шу, шур, шырат зытесыр, мыр самолетым тест, мыбы и статусыр нэхъ нэмыщӏт. Мис мыпхуэдэу къикӏухьт, ар псоми къагурыӏуэ фӏэщӏт тхьэмыщкӏэм. Иджыри зэманым Мыбыкӏэкъым, акъылракъым зэплъыр нэхъыбэр, лъэпкъым и нэхъыбэр. Иджы жыпырэмкӏэ маплъэ, абы илъымкӏэщ и цӏыхугъэри къызэралъытэр, атӏанэ гуэрми къызэрабжри. Ахъшэ уимыӏэмэ, мылъку уимыӏэмэ, хъыбаруи укърадзэнукъым. Ар абы и лажьэкъым. Ар апхуэдэу езыр щытакъым. Къыхэзылъэфыфми ящыщакъым, зыщӏыпӏэ ӏухьэмэ, абы зыгуэрэ къызэрыхигъэкӏынми игъащӏэм пылъакъым. Зэрыпсэуар гукӏэрэ псэкӏэрэ акъылрэкӏэщи, а щыращ сэ сызытепсэлъыхьыну сызыхуеяр. Мы тхылъ итхыжам езыр издательствэм щылэжьат, дунейм тетыр хуэтхынут икӏи тхэфт. Ауэ итхакъым, щӏимытхар сэ сщӏэ мыгъуэрэ. Зытепсэлъыхьар нэхъыбэу Цӏыхум я зэхущытыкӏэр, лъэпкъхэм я зэхущытыкӏэр, атӏанэ гуэрми акъылым, цӏыхугъэм, мис ахэрат и темэхэр. Аращ мы ди литературэми фэеплъу къахуэнари, зытепсэлъыхьри нэхъыбэу аращи, сэ зыгуэрэ стхыуэ сыкъеджэну сыпылъкъым, ауэ мис мы тхылъ цӏыкӏум-щэ Итщ хужысӏауэ хъуар сэ си унагъуэцӏэр щӏэдзауэ. Мащӏэщ мыпхуэдэ тхылъу къэнэжар, куэд мащӏэ мыр къызэрыдэкӏрэ. Иджы библиотекэм е институтым елъэӏуауэ зыгуэрэ зыщӏыпӏэ щыӏэхэмэ къытрамыдзауэ сыту апхуэдэ Мо педучилищэми яӏэщ куэд и биографием теухуауэ газет, стенгазеткӏэ зэфӏэкӏынукъым. Мыбы нэхъ имыщӏами, апхуэдэ лӏыгъэ зыбгъэдэлъ хулъхугъэ, апхуэдэ акъыл зыбгъэдэлъ хулъхугъэ адыгэ лъэпкъ мащӏэщ дэ къытхэкӏар. Куэд имытхами, а итхам къыхощ ар хуабжьу гуапэу, хуабжьу. кууэ. Тхакӏуэ къыхэкӏынут, ауэ соцреализмэм епхауэ абы хуэтхынуӏэтэкъым. Ар нэхъыбэу зытепсэлъыхьынур адыгэм я лӏыгъэр, адыгэм я цӏыхугъэ, мис апхуэдэ ценностхэрат зытепсэлъыхьынур, тхакӏуэшхуэ хъуатэмэ, тхакӏуэ къыхэкӏатэмэ. Зауэмрэ тӏанэ гуэрми лъэпкъ зыхэкӏари сытри псори зэхэплъхьэжмэ, и лъэпкъ къызыхэкӏам Ажийхэ я, я унагъуэцӏэр имыгъэулъейуэ, имыгъэункӏыфӏу, мис апхуэдэу тетащ, Алыхьыр арэзы, мис арат лъэпкъыр щӏыхуэарэзыр. Зым ӏей ирищӏакъым. Итӏанэ унагъуэ ӏуэхури унагъуэ ӏуэхури хъутэкъым. Щэи плӏэи къиша абы. Абы сэ гу зэрылъыстэмкӏэ зэрыжысӏэныррэ Езым хуэфэщэну акъыл иӏэу бзылъхугъэ хуэзакъым. Бын щӏалэ къыщӏэна, итӏанэ пхъу иӏэт, литовкэ къишауэ щыта япэ дыдэ. Зауэм зыдекӏуэкӏар ара Курляндие жари а щӏыпӏэм щызэуа, апщыгъуэм зэрыхуэзар Алыхьым ещӏэ, литовкэ иӏа. И пхъур къыкӏэлъыкӏуауэ щытащ. Лиля у него дочурка была. Лилия жиӏэу пхъу иӏащ абы, Литвам щыщ япэ щхьэгъусэм дигъуэтауэ. Ахэр ди деж Брамтэ хьэблэ щыхьэщӏауэ щытащ. Она была у нас здесь в Вольном ауле, приезжала вместе с дядей Измаилом, гостили. Хьэжы Исмел и анэр слъагъуну сыщӏыхьэри, езыри щыӏа абдей. Апхуэдэу куэдрэ дызэпсэлъакъым. Куэдрэ псэлъэн фӏыуи илъагъутэкъым езым. Езым военнэхэм яхуэдэт. Нэхъ мысту илъытэ мыстхэр вопросхэр къызитри, къызитри. Атӏанэ сэ сыкъыкӏэроху жари щӏэкӏыжа. Етӏуанэ апхуэдэ дыдэу и анэр хьэлъэ хъуауэ сымаджэт. Сэри каникулы сыщыӏауэ сыщӏыхьэри, апщыгъуэ дызэӏущӏа. Зэӏущӏэри, апщыгъуэ апхуэдиз дыдэ дызэпсэлъакъым. Я два лета у него отдыхал. 67 год лето, 68 год лето. Потом он приезжал уже сюда. Ну, он всегда меня забирал туда. И... Гъэмахуитӏкӏэ зыщызгъэпсэхуащ абы и деж, 1172, 1143 и гъэхэм. Ставропольский крайм и тхакӏуэхэм я зэхуэс щыӏат зэм щыгъуэ. Абыи махуитӏкӏэ сыздишауэ щытащ. Цӏыху зэпӏэзэрытт, и бзэр къулейт, си анэми фӏыуэ илъагъут и дэлъхур. Налщыч къэкӏуэн хуей хъуамэ, ди унагъуэ къыщыувыӏэрт. Сышколакӏуэти упщӏэ куэд естыну сфӏэфӏт. Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыпӏэ сыздимыша къэнэжатэкъым. Абы зыкӏэ дахэу хъуэхъу жиӏэти, ӏэнэм щыпэрыскӏ хабзэшхуэ зэрихьэрт. Си гукъэкӏыжу хъуар хуабэщ. Хьэлщэныфӏу хъуар иӏауэ жыпӏэ хъунущ Исмэхьил. Зэм щыгъуэ сощӏэж, щӏалэ зэранщӏакӏуэхэр хъыджэбз гуэрым и жагъуэ ящӏыну щыхьауэ щытащ. Къыщхьэщыжын хуей хъуащ си анэдэлъхур. Япэ щӏыкӏэ псалъэкӏэ къагуригъэӏуэну иужь ихьащ. Езыр абы щыгъуэм илъэс плӏыщӏым щӏигъуат и ныбжьыр. Мохэр псори щӏалэт. Къапикӏуэтри, япэ щӏыкӏэ зыр къриудащ, етӏуанэри кӏэщӏу кӏэлъыкӏуащ япэм. Исмэхьил и ӏэштӏымыр хьэлъэт. Къыптехуэмэ, зэфӏэкӏат уи ӏуэхур. Къапщтэмэ, цӏыху лъагэт езыр, бгъэгу хъурейт. Ну, пришлось заступиться. Но словами, словами он сначала хотел, но словами не получилось. Пришлось это самое. Это ему уже было за 40 тогда. И он говорит, понимал, что они молодые, а он в возрасте. И говорит, я, говорит, побежал, говорит, от них. И знаю уже, говорит, что они одновременно не это самое. Кто-то вперед, кто-то назад, резко развернулся, одного сбил, второго сбил. Вот таким образом. У него рука была, будь здоров. Ну, вообще, такой грудь колесом, статный, выправка у него, все. Сэ сыкъызэрыхъурэ ди лъэпкъ щыгъэт нэмыщӏ лъэпкъым апхуэдэлӏ къыхэкӏауэ сщӏакъым. Щӏэныгъэ иӏэу, лъэныкъуэ псоукӏи фэ тету. Адыгэ жыпӏэмэ уригушхуэну, уеплъыну лӏы бэлыхьт. Фэкӏи, кӏуэцӏкӏи, цӏыху, цӏыхугъэкӏи, сыт и лъэныкъуэкӏи лӏы бэлыхьт. Апхуэдэ схуэзакъым сэ. И ӏущагъыр цӏыхуитӏ схуэза. Пластанов Владимир Келеметович зы щӏэныгъэлӏу, лъэныкъуэ куэд иӏэу щэ уепсалъэ хъуну, цӏыхугъэ зэрихьэну. Етӏуанэу Ажий Исмэхьил. Уей уи фӏэщ хъуныр ар къыббгъэдэсу ялъагъумэ, уригушхуэ аратэмэ, къопсалъэр щыгъэт. Цӏыхугъэкӏи цӏыхуфӏт, хуабжьу цӏыху щабэт. Зауэми хэта пэтрэ итӏаникӏ и гур къабзэт. Исмэхьил и щхьэ щытхъуу сыту зэи щытакъым. Зыгуэру езым щхьэкӏэ тепсэлъыхьу жаӏэу, адрей сыту зэхэсхауэ ара мыхъумэ езым сэ мор згъэхъати, мор сщӏати жэуэ жиӏакъым зэикӏ. Зы псалъэ къызжиӏакъым. Бог одарил этого человека всем, что есть хорошего. Во-первых, э, вид, скажем, был очень красивый. Тхьэр фӏыуэ щыӏэу хъуамкӏэ къыхуэупсат а лӏым. Япэрауэ и теплъэкӏэ цӏыху дахэт. Цӏыхубзым хуэдэу дахэуратэкъым. ӏэпкълъэпкъ зэкӏуж иӏэт, пхужымыӏэну къару хэлът, лӏыгъэри аращ. Цӏыхухъум иӏэн хуеипхъэр иӏэт, ауэ а псом ефӏэкӏт и псэм и дахагъыр. Неимоверной физической силой и мужества. Все, что должно было быть у мужчины, просто обычного мужчины, все при нем было. Очень красивый человек был. Внутреннее содержание всегда предполагает э, внешнее благообразие. То, что мы видели, э, что он такой красивый человек, этого недостаточно. Он был внутренне еще красивее. Итӏанэ зэрыщытырат абы и хьэлыр. И кӏэжыпым кӏэпӏейкӏэ илъмэ къыптригъэкӏуэдэнут. Тирым дыкӏуауэ абы гъэщӏэгъуэн сигъэлъэгъуауэ щыта. Кӏэрахъуэр къищтэри и дамэм трилъхьэри, тирым мыст гъунджэ къищтэщ аби, десятка къриудауэ щыта щӏыбагъкӏэ щыту. Гъэщӏэ цӏыху гъэщӏэгъуэнт ар. Уэи сэ апхуэдэ сымылъэгъуа. Щапхъэ тепхыну цӏыхут, пхузэфӏэкӏмэ. Как нужно было любить свое Отечество, как нужно было любить свою Родину. Сыт хуэдэу фӏыуэ уи хэкур плъагъун хуей, лъы ткӏуэпс къыпщӏэмынэжыху ар пхъумэн щхьэкӏэ. Исмэхьил пэжу цӏыху щэджащэщ. Щытхъу псалъэхэр жысӏэну сфӏэфӏкъым, ауэ мыбы ущытепсэлъыхькӏэ фӏыуэ щыӏэу хъуар къэгъэсэбэпыпхъэщ. Можно. Я очень боюсь высоких слов. Знаменитый, гениальный. Но действительно этот человек заслуживает удивительных слов и той благодарности, которую мы непременно можем адресовать ему. Адыгэлӏым лӏыгъэ хэмылъмэ лӏыуэ къалъытэу щытакъым. Абы лӏыгъэу бгъэдэлъар, абы цӏыхугъэу бгъэдэлъар, ахэр ятхыжри зэтеубыдат, адыгэлӏыр зэрыщытыным хуэдэу щытт, зэтеубыдауэ. Езыр уэркъ щӏалэр, езыр уэркъхэм къахэкӏати, а уэркъыныр щызэрихьурэ дунейм ехыжа. Езым ӏэджи хужаӏащ, ӏэджи хуэтхащ, ӏэджи ӏэджэми фӏыуэ удолъагъу жэуэ жаӏакъым. Исмэхьил хуэдэ цӏыху гумызагъэхэм гъащӏэ кӏыхь къагъэщӏ хабзэркъым. Уэркъыгъэр дэгъэзеигъуэ кӏыхьщ, жеӏэр адыгэ псалъэжьым. Ди нэтыным и лӏыхъужьым и гъащӏэри цӏыхугъэкӏэрэ напэкӏэрэ гъэнщӏауэ ихьащ. И псэр ӏыхьэ зырызыххурэ зыугуэша Хьэжий Исмэхьил щэкӏуэгъуэм и тхум минрэ щибгъурэ ищӏрэ зы гъэм илъэс хыщӏым иту дунейм ехыжащ. Ауэ иджы къэс псэуами, зыри ягъэ кӏынтэкъым, Алыхьталэм ар хуигъэфэщауэ къыщӏэкӏынкъым. Алыхьым и жэнэтыр дахэ ищӏ. Абы и лъэужьыр зэпхар мы и творчествэракъым, ар зыхэтам ӏэджэ хулъхугъи хэтащ, езыми зауэм хилъхьэфыр хилъхьа, абы адыгэлӏыр зэрыщытын хуейр, цӏыхугъэ зэрызэрихьэн хуейр. Мис аращ абы и лъэужьым я нэхъ лъапӏэу сэ хэслъагъуэри. Мыбы нэхъ нэхъыфӏу тхеи щыӏэщ, нэхъ ӏейуэ тхеи щыӏэщ, ауэ цӏыхугъэр и кӏэм нэсыхукӏэ зезыхьэфыр ар мащӏэщ, апхуэдэ лӏыгъэ къызыбгъуэдэлъри, абы бгъуэдэлъу щытащу солъытэри, сэ аращ си гум къызэринари. Хьэжым и документхэр, и ӏэкӏэ итха тхыгъэхэр, нэгъуэщӏ дэфтэр куэдхэр Къэбэрдей-Балъкъэр гуманитар къэхутакӏуэ институтымрэ Къэрэшей-Шэрджэс краеведческэ музеймрэ псэемыблэжу щахъумэ Шэпар Хьэӏишэтрэ Зэубыд Ирэрэ. Черкессккӏэ музейм щӏэлъ документхэм я нэхъыбэр къэзыхьауэ щытар Исмэхьил и ныбжьэгъу нэхъыфӏхэм ящыщ полковник Нежинскэращ. Мы нэтыныр гъэхьэзырынымкӏэ ахэр щӏэгъэкъуэн тхуэхъуащ. Хьэжий Исмэхьил и кхъащхьэр Псыжь къуажэ щыӏэщ. И унэ здэпсэуауэ щытам цӏыху нэгъуэщӏхэр щӏэсми, къигъэнауэ щыта и псалъэхэр иджыри къоӏу. Цӏыхухэм я гуфӏэгъуэхэмрэ я гуауэхэмрэ си гум зэхимыщӏэж хъумэ, ар адэкӏэ иремылэжьэж.